Kommunip meeqqamik innarluutilimmik ikiorsiiniarnermini paamaarussisimanera Ombudsmandip sakkortuumik isornartorsiorpaa. Isornartorsiuinerlu kommunit arlallit ilisarisinnaavaat. Sunaluunniit tamarmik pitsanngorsarneqarsinnaavoq. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq aallartippoq, takornarialerinermik ingerlatsivik kalaaliinnarnik sulisoqarniarluni aalajangersimasoq takusassatta ilagissavaat, aammali aallakaatitassiaq nutaarluinnaq ullumikkut aallakaatinneqaqqaartussaq tusigassatta ilagiumaarpaat, isiginnaarluarisi. Kommunip meeqqamik innarluutilimmik ikiorsiiniarnermini paamaarussisimanera Ombudsmandip sakkortuumik isornartorsioqqammerpaa. Innarluutillit illersuisuata isornartorsiuineq taperserpaa kommunillu tamarmik innarluutilinnut sullissinerat pitsaanerusinnaanerarlugu. Isornartorsiut Avannaata Kommuniata Kommune Kujalliullu ilisarilluarpaat. Anaanaasup naalungiarsuutini siusinaarluni inunngorsimasoq tamatumalu kingunerisaanik qaratsamigut aanaartoorsimanera pillugu Qaasuitsup Kommunianut 2013-imi ikioqqunera aatsaat 2017-imi februarimi iliuuseqarfigineqarpoq. Suliap sivisunera Ombudsmandip sakkortuumik isornartorsiorpaa. Isornartorsiuinerlu Avannaata Kommunianit ilisarilluarneqarpoq. Sunaluunniit tamarmik pitsanngorsarneqarsinnaavoq. Kommune Kujallermi aamma taama isumaqartut sullissinermi sivitsorsaaneq kommunimi sulisussaaleqinerinnarmik patsiseqanngitsoq taakku tunngavilersuipput. Soorlu innarluutilinnik kiffartuussineq, innarluutilittut ikiorserneqassappata imaluunniit nalunaarsorneqassappata kommunip kisima aalajangiisuuneq ajorami. Taamaattumik innarluutilittut soorlu nalunaarsorneqassappata peqqinnissaqarfik aamma uani pingaaruteqarpoq. Taakkuugamik immikkut ittumik ilisimasallik. Aammalu tassani utaqqineq sivisusinnaasarpoq. Suleqatigiinnerillu nalilersoqqinneqartariaqartut Kommune Kujallermeersut oqaatigaat. Ilumoorpoq avataani suleqateqarneq taanna nalilersoqqitassaavoq. Kiffartuussinerput imaluunniit kommunimi sullissineq ingerlanera sivikillisinneqassappat. Avannaata Kommunianit aamma taama isumaqarput. Kommuni iluani ingerlatsiviit allat, imaluunniit avataani suleqatigisartakkagut pisortaqarfiit allat qanimut suleqatiginnissaat taava aamma innuttaasunik sullissineq pitsanngorsarneqassappat kivitseqatigiinnissaq taanna pingaaruteqartoorujussuartut isigivara. Sulisussaaleqisarnerli avaqqukkuminaattartoq Avannaata Kommunianit nassuerutigineqarpoq. Suliassalli tungaatigut malinnaasinnaanersut apeqqutigigatsinni ima akivoq. Tassa pinngisami suliaq uninnginnissaa qulakkeerniartarparput. Sulisut qanerlu ikitsigigaluaratta. Nuummi atuarfiit ilaat, tassalu Atuarfik Samuel Kleinschmidtip ilaa ullumi ikuallaleraluarpoq. Atuarfiup sanaluttarfiani silaannarissarfiup atortua ikuallaleraluarsimasoq politiit ilisimatitsissutigaat. Tamanna peqqutigalugu atuartut qimagussorneqarput. Ikuallanneq pillugu politiit nalunaaqutaq 11.58 kalerrinneqareersullu. Qatserisartut politiillu atuarfimmukartinneqarput. Ikuallanneq pilertortumik qaminneqarlunilu atuartut qimagussorneqarsimasut politiini pigaartoq Jan Geisler ilisimatitsivoq. Ikuallattoqarneranit ajoqusertunik nalunaartoqanngilaq, Jan Geisler KNR-imut oqarpoq. Atuartut ajornaquteqanngitsumik anisinnaasimasut atuarfiup pisortaata oqaluttuaraa. Det var klokken lidt i 12, vi tilkaldte brandvæsenet, og klokken Qatserisartut ullup qeqqaliivissoq aggersarpagut, atuartullu tamarmik ullup qeqqata qaangilaarnerani anereerput. Atuartut qimagussorneqarnerminni periusissat sungiusarsimagamikkit qanoq iliornissartik nalunngilluarpaat. Tunuleriaatippallapput peqquneqarnertillu malittarlugu. Ilaat kavajaqaratik anipput, taakkuli atuarfiup eqqaanut minnerit atuarfigisaanukartippagut, tassanilu atuarfimmut iseqqinnissarput utaqqivaat. De der, indtil vi kunne komme ind i bygningen igen, og de kunne få deres jakker. Atuarfik Samuel Kleinschmidtip Nuummi atuartut 410-upput. Ataasinngorpallu atuariartorsinnaasut atuarfiup pisortaata ilanngullugu oqaatigaa. Kalaallit Airportsip Nuummi aamma Ilulissani mittarfissanut suliariumannittussarsiornissanik kinguartippaa. Naalakkersuisut Nuummi mittarfiliornerup avatangiisinut sunniutigiumaagai pillugit nassuiaammut inaarutaasumik akuersissuteqarnissaat aamma naalagaaffimmut aningaasalersuinermut atugassarititaasut pillugit isumaqatigiissutip inissinnissaa utaqqisaapput. Sanaartornermik suliaqarnissanut neqeroortitsinerup nassiunneqarnissaata kinguartinnissaa toqqarparput, pissutigalugu VVM-imut akuersissuteqarnermut piumasaqaatit inaarutaasut taakkualu aningaasaqarnikkut sunniutissaat suli ilisimannginnatsigu. Kalaallit Airportsip siulersuisuini siulittaasoq Johannes E. Holm Hansen oqarpoq. Suliariumannittussarsiorneq mittarfiliornerit kinguartinnissaannik kinguneqassanngitsoq suliffeqarfiup pisortaata aamma oqaatigaa. Maannakkorpiaq naliliinerput unaavoq suliassap naammassinissaa allannguuteqassanngitsoq. Tassa 2023-mi ukiakkut naammassinissaa naatsorsuutigaarput suli. Kalaallit Airportsip pisortaanera Steffen Ulrik Lynge oqarpoq. Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesterip tullia siulleq Nivi Olsen qanittukkut Nuummukassanngilaq. Tamanna peqqutigalugu kommunalbestyrelsimiit qaammatinni sisamanni sulinngiffeqarnini sivitsorpaa. Nivi Olsen Qeqertarsuarmut siorna aasakkut nuuppoq. Naallu pilersaarut malillugu kommunalbestyrelsimut Nuummullu marsip ulluisa 12-aanni uteqqittussaagaluarluni Qeqertarsuarmiinnissani sivitsorpaa. Qeqertarsuarmi inuunerup sungiullugulu ajunngimmat sivitsorniarlugu qaammatinni sisamanni aalajangernikuuvunga, Nivi Olsen oqarpoq. Ilulissani takornarialerinermik ingerlatsivik Ilulissat Tourist Netto kalaallimik maanna pigineqalersoq kalaaliinnavinnik sulisoqarniarluni aalajangerpoq. Qamani takornarianik sullissivimmi piginnittunngortup nutaap Ivar Magnussenip umiarsuaqqaminik iluliarsuit saavanni ulluinnarni takornariartitsisartup kalaallinik sulisoqarnissani siunniussimavaa. Kalaallit Nunaanniikkatta soorunami taanna pitsaanerpaamik misigisaqartitserusulluta aamma kalaallit sapinngisut takutikkusullugu, aallartittugut taamatut. Jørgen Lynge Ivar Magnussenip suliffeqarfiutigiligaani ulluinnarni aqutsisutut ingerlatsilerpoq. Taassumalu takornarialerineq misilittagaqarfigereerpaa. Aamma aasaaneranik tikisitanik suleqateqarneq. Nutaat tikisitat, oqaluttuuttarneri atuagaq malillugu, allatakka malillugit ingerlassisarnera taanna, unitsigiminiarlugu uani soorunami suliffeqarfimmi soorlu aperineqarutta ingerlaannaq akeriaannaallunga uani peroriartorpunga imaluunniit nunatsinni imatut peroriartornikuuvugut. Taamaattumillu takornariat kalaaliinnarnik sullinneqartarnissaannik neqerooruteqarusupput. Ulluinnarni pisut taakku uagut nalunngisarigatsigit ulluinnarsiutigigatsigit taamaalilluta aamma oqaluttuarisinnaagatsigit. Jørgen Lyngemi malillugu takornariat kalaallinik sullinneqarnissartik pingaartittarpaat. Tassa soorunami una pingaartinneqartorujussuuvoq, kalaallit isaanniit takornariartinneqarneq. Kalaallinillu tallimanik aasaanerani takornarianik angallassisartussanik maanna pissarsereersimalerput. Taakku aallarniutigeriarlugit soorunami ingerlalluassappat aallarterlaajunermik ingerlalluassappat ukiuni qaninnerni allisassagutta immitsinnut soorlu taanna sinnattorivarput. Taava kalaaliinnarnik aamma arlaatigut taakku ilinniarsimasut tigunissaat. Uku takornarialerisuinnaanngitsut aamma makku umiarsuarnik aquttut. Ilulissat Tourist Netto maannakkut sisamanik sulisoqarpoq, aasamullu 10 sinnilaarlugit sulisoqarnissartik naatsorsuutigaat. Ukrainemi præsidentiusimasoq Viktor Janukovych ukiuni 13-ini parnaarussassanngorlugu eqqartuunneqarpoq. Janukovych Ukrainemi 2014-imi pigitsitsinermik killuussisimasutut pisuutinneqarpoq. Taamani nammineerluni Ruslandimut qimaariarluni Ruslandip præsidentia Vladimir Putin sakkutuuminik Ukrainemukartitseqqullugu peqqusimagaa unnerluussummi allaqqavoq. Janukovych eqqartuussisoqarnerani najuutinngilaq, Ruslandimiittorli AFP-p allaaseraa. Unnerluussutit allat eqqartuunneqartumut tunngasut aamma suliarineqarumaartut nutaarsiassaqartitsiviup allaaseraa. Ilaatigut pissaaneqarnerup atornerlunneqarneranut tunngasut aamma nakuusernermut tunngasut Janukovychimut eqqartuussissutigineqassasut AFP-p ilanngullugu allaaserimmagu. 55-inik ukiulik Félix Tshisekedi DR Congomi præsidentinngorpoq. Taassuma Joseph Kabila ukiuni 18-ini præsidentioreersoq kingoraarpaa. Præsidentinngortoq illuatungiliuttuusimasut siuttoraat DR Congomilu eqqissisimasumik qinerserneqarnermi qinigaavoq. Politikkikkut siuttut nikinnerat DR Congomi aamma aatsaat siullermeerluni eqqissisimasumik pivoq, soorlu uani inuit nuannattut takusinnaagigut. Nunami ministeriunissamik toqqaanissaq Tshisekedip præsidentitut atuutilernermini suliassaanut siullernut ilaassaaq. Tuluit Nunaata EU-miit aniniarnerani nunap dronningia politikerinut qaqutigoortumik kaammattuuteqarpoq. Dronning Elizabethimmi politikerit ataatsimooqqullugillu isummaminnik naaperiaaqqullugit kaammattorai BBC allaaserisaqarpoq. Akissutissat piffissami maannakkut nutaajusumi pissarsiariniartillugit aqqutit misilittagaqarfioreersut assersuutigalugu illuatungerisap ajortumik eqqartunnginnissaa ataqqinninnerlu pingaartittarpakka. Isummanik naapitseriarneq anguniakkallu toraarnissaa aamma pingaartitaraakka. Dronningi Tuluit Nunaanni politikerinut EU-miit aniniartunut kaammattuilluni taama oqarsimasoq BBC allaaserisaqarpoq. Maani kanalimi aallakaatitassiaq nutaaq minutsit 40 missaat qaangiuppata aallartissaaq. Aallakaatitassiaq aliikkutassiaasoq qangattaq siullermeerluni aallakaatinneqassagami. Aallakaatitassiaq ilaqutariinnoortoq qangattaq Aasianni katersortarfimmiit siullermeerluni aallakaatinneqassaaq. Toqqaannartumik aallakaatinneqartussaq ilaqutariinnut tamanut saaffiginnittuuvoq. Nipilersortoqassaaq nalorsitsaarisoqassalluni aammali ilanngutassiaqassaaq oqaloqatiginnittoqassallunilu. KNR-ip aallakaatitsinermini atorlualersimasaa nuannarineqarluartorlu, tassa SMS-ertitsilluni unammisitsineq aallakaatitsinermi aamma pissaaq. Qangattap illoqarfinniit assigiinngitsuniit aallakaatitsinissaq anguniarsaraa, piffissarlu qanoq ilinera illoqarfiillu tikikkuminarneri apeqqutaatillugit aallakaatitsisassalluni. Aallakaatitsinissaminut piareerluinnalersimannguatsiartut Nuunu Isbosethsen aamma Nathan Kreutzmann Aasiannut attavigeriartigit. Nuunu, Nathanlu piareersimavisi? Ilaana, tassa oqaatigisinnaavara piareerluinnarpugut, nipilersortussat misileeqattaareerput, katersortarfik inuunikkiartuaarpoq, taamaalilluta oqaatigisinnaavara tassa aamma liimereernikuuarput oqaasissagut. Tassa. Suu. Piareengaatsiaqqavagut. Isiginnaartussanut suna qilanaartuutigisinnaavisiuk? Tassa unnuup ingerlanissaa, imatut soorlu illoqarassutit ilanngutassianik takusaqarfiusassaaq, nipilersortoqartarnissaa aamma oqaloqateqartassagut assigiinngitsunik inunnik soqutiginnaatilinnik. Assersuutigalugu ilanngutassianik takusaqaraangatta illoqarfiup Aasiaat immikkuullarissutigisinnaasai, ilisarnaatigisinnaasalu, eqqartortarumaarpugut. Imatut itinerusumik eqqaavallaassanngilakka, massakkut isiginnaaginnarumaarissi. Qangattap aallakaatitassianut allanut sanilliullugu suna allaanerussutigissava? Qangattaap allaanerussutigissavaa tassa sumiiffinnut assigiinngitsunut orniguttassagaat, assersuutigalugu massakkut Aasianniippugut. Tassa nalinginnaasumik soorlu ilaqutariinnut tamanut aallakaatitassiat Nuumminngaanniikajunnerusarput, taava illoqarfinnut allanukartarpugut soorlu qineqqusaartitsigaangatta assigisaanullu. Kisianni tassa taanna allaanerussutigissavaa sumiiffinnut orniguttassaagut, Naata oqalaareeraluarpoq tassa, ilanngutassiaqartassuugut, tassa tikikkattali ilanngutassiaqattaarpugut assigiinngitsunik Aasiaat pillugu, taanna qilanaartuutiginarsinnaavarput. Naggataatigut sooruna aallakaatitassiaq qangattamik ateqartoq? Tassa qangattaq nunatsinni sumiluunniit tassa qangattaqartarpoq. Taava qangattamik tusarluni ila pissanganarsinnaasarpoq, sunami taava taanna qangattap iluani mitasoqarpa. Taava ima uumaallakaatitassiap atissaanik ujarleratta 28. 28 atit. Imaattoq siunnersuutit nassaarivagut. Taava kisianni qangattaq immikkuullarissuteqartutut isigeriaratsigu utoqqarparput pissutigalugu illoqarfimmi taava ila assigiinngitsut suuteqarpat qangattaasa iluanasoqarpamita. Qangattaq tassaavoq soorlu qaqqami ilua soorlu putoq, ila qangattaq putoq. Taava oqaluuserinerani aamma oqarpugut qangattaq aamma allatut isumaqarsinnaavoq. Nuummiit qangattartartussaavugut illoqarfinni allanukarluta. Tassa sumunnartartussaavugut tassa marloqiusanik isumaqartillugu taanna qangattaq torragalugu. Atini 28-ni taanna qinerparput. Aallakaatitilluarnissassinni kissaappatsigit. Qujanaq. Tamakkuupput sapaatip akunnerani uani Qanoruumi kingullermi saqqummiussinnaasagut. Qangattaq allallu aallakaatinneqartussat isiginnaarluarisigit, sapaatillu akunnera naalluarisiuk.